and Learn by Kuya Tumbo. Listen, watch, and learn. Step by the step back. At the certified dream. Grabe. Yup. Good time. With a wow. Not over. Wala mo yan, Mark. Okay lang yan. Bawi tayo. Let's go, guys! Sabi ni Kuya Jai. Gene, on the service line. What a great serve. Kuya Jai, no, pahala. Kuya Dundon, ang papalo. Denial. Dari isa pa. Wow! Ano kayo? Isa na lang natin ito. Away! Elbow! Teka lang, tatlo pa kayo, ha? I-ano mo na daw yung blocking. Sabi niya doon. Kuya Jai, on the service line na lahat over. Ayan, pasok si Aris. Open ka daw na sabi ni Kuya Dun. Gian, sanala na service line. Kuya Jai daw ang uninicid. Kuya Dun sila sa open. Kuya Dun po, wala ko Ross. What a stare down! Wala kayong magagawa. Ay, Kuya Dun. Grabe, sakit daw ang ulo ni Kuya Dun. That's very fine. Kuya Christian. Wala daw ang receive. Wow, tsaka sa with the drop ball, hindi nakuha ni Kuya Christian. Alam sa niya, sabi mo? Ayan, matanda na daw. Grabe ba? Okay, at the same time, Jasper Nelson, our number 10, dito ba? Kuya Ivan ang receipt. Kuya Mark ang tatapos. On the service line, Kuya Mark. May water ka? On the service line, Kuya Mark. With a jump serve. Toledo Namukaan ni Kuya Mark. Ay. Okay. After service na Toledo. What a jump serve. Yang bahala ko Kuya Dundon. Matatapon! Walang gawa ang middle sa palo ni Kuya Dundon Regalado. At sa side, Dundon Regalado, number 3. Wow! Grabe naman service yun! Sila sa 4. Wow! Ang pinapol pa kay Kuya Jairo. Kontakto rin si Kuya Jai para magtarin si Aris. Ayan, pa-4 daw. Ayan! Nago! Jai. Ano sir? Tinarigin si Timbal. Pero good luck in-over ang bola. Kuya Dundon ang bahala rin si Sim. Pero hindi ang papalo. Na-over. Grabe. Sige na, okay na lang daw isa. Not over Aris.
What a jump serve! Insano. Walang line po Challenge daw po rin. Rep, challenge daw po. Ayan na tingnan nyo na. Okay, inside na, guys, inside. Inside daw. Wow, what a service! Pinakita sa timba niya na walang nagawa. Alis sa east. Nakuha ni Mommy. Sinet sa quick. Nakuha ni Poledo. Sinet sa open. Block. Check. Out. Alright. What? By that threat, si Kuya Jairo, watch down. Again. Open! Puto niya dyan! Poledo. Dapat na kaya Christian. Sinet sa open. Team Mark. What a drop ball. Sinet na. Pinigay Kuya Jai. Ayan. Kuya Jai na bahala. Black ball. Kuya Jai. Naputo ka. Naputo siya ni Aris. Putohan! Whoa! Morelia, ano sir, smile. Mommy, ang pahala ni Receive. Si Kuya Jairo, ang mga-adjust na kuha ni Aris. Sinet sa open, si Gilbert ang pahala. Kuha! Score to our positive players. Okay guys, ganito guys. Serious mode. Good. Ayan, Morelio, what a service. Outside! Aray ko! Ayan, at the service line. Alo, okay lang daw. Number 8, on the service line. Our bigger button. Miscommunication to ours sa team up. Service ace by Luka. Number 8. Wow, at the same time, Kuya Galang. Nice service. Nakuha ni Aris na in over the tree. Kinuha ni Ivan. Kuya Jairo ang bahala. Walang coverage. Green on the service line. What a service. Mommy, ang excited ang bisa. Nakuha mo na. Jim Mark ang bahala din dapat. Wala na po. Tumama na sa sana. Wala na po. Tumama na sa Ala, 13 na. Tapos next line, Jimmy. Kuya Ivan. Si Kuya Jairo, bahala. Si Kuya Christian. Puto. Wala. Puto, ha. Nakita mo yun, Kuya Christian? Nakita mo yun? Lolo. Pass. Lolo pass by Jimmy. Pag binubulit ko yun. Kuya Jairo. Black ball inside. Checking. Service na. Wedun. Ako na. Ano? Kung Santa Maria na yan eh. Kuya Jairo na sinisan. Kuya Iris. Ayan. Jasper ang bahala mag-over. Kuya Dunbol at the open. G. Nakuha ni G. Iris sa east. Reta. Grabe yun. No, Dechi.
Okay, sige. Back tayo dito. Kapaya ako. Okay, at the serve side, Gian Serrano. Ayan, what a top serve. Kuya Jairo, mahala na pa nila Pruin. Reed, a regalo to Pruin. Ayan daw, 1 point na. Isang pasan daw. Gia Serrano, serve. Ay, grabe na to, At the same time, Kuya Christian. Okay, for plus. At sa 4, si Aris ang papalo. Kuya Jai! Babawi niya si Kuya Jai? Babawi si Kuya Jai. Ay, sige, go. Look down, si Kuya Dundun. Jasper, service. Kuya Jai. Ayan, Kuya Dundun. No, look shot. Sige, tigas ulo. At tigas na ulo mo, Kuya Dundun. Ihawi pa kung gusto, ihawi. Kuya Mark at the same time, serves. Not over. Let's go at the service line, Shion. Service ko yung Jai ang bahala. Omi ang papalo na puto ni Gian. Sinet sa middle pero hindi nakuha. In-offer na lang. Sinet sa 4, si Omi ulit ang bahala. Hindi nakuha ni Gian ang pala ni Omi. Grabe nga naman. Omi kill. Dampo. Ano? Ay, araw panigin mo na. Sige nga, araw panigin, pakitaan mo ako. Kuya Dundun, sino ka? Kuya Dundun lang. Dundun? Sige po. Okay, we're going to have a pictorial after this game to pose to our Rosie and Jonica. So please, let's take a picture after the game. Yes, naman. Kuya Johnny, ay sa si Palike. Naging Palike talaga siya. Wow! Grabe ko na ni Jordan kaya, Ivan. Grabe na pamahalo tayo. Napagod si Paniki. Napagod siya. Wala, servicing, may hours. Kuya Jairo! Not over. Kuya Jairo, alam ko pag ganyan ka. Sige. Distraction kayo. Kuya Jai, babawi. Kuya Jai, babawi. Ara, Palike. Outside. The same side. Ara, Palike. After this game picture. Wait, one picture tayo. Tama naman. Tama naman nga. Sino ay? Again, announcement. After this game, let's have a pictorial. Ayaw ko. Ano ko? Ay, maldita. Sige, magbaldita tayo dito. Ayan, sige.
This is it, fighting back. Okay, Bobby at the first line. Ara Panik at the first line. Whoa, Jane ang bahala. Oh, nalusutan ni Jane. Di ko pinansin. Sin mo, nasin ka. Sin. I mean, hindi pa nasin yun. Na-long press ka ni Jean. Tawawa. Good, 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 good. Sige. Kuya Jai. Kuya Jai, last two na sila. Ay, hindi sila susuko. Babawi ang alutay. Mommy, naging setter na. Ayan na, si Gia de Guzman. Pumasok sa setter. Sige, si Kuya Dugtog Regalado ang bahala. Ito, tatayo na ako. Medyo nabe-pressure na ako sa inyo. Ayan, let's see. The service line. Number 8. Ayan, nice service. Outside! Score, 23-18. Lamang our positive player. G at the service line. Kuya Dugdun ang nag-cover. Kuya Christian ang papalo! Ang sakit ng likod ni Kuya Christian. Tumatanda na daw, sabi ni Sir Nicky. At the service line, number 12, Ruby Diliman. Gyro Mercado. G at the service line, open siya. Not open. No check, boy, sorry. No check, po. Kuya Gyro, hahabulin ang 3 puntos. 3 puntos hanggang hindi pa. Number 25, hindi pa tapos ang kick. Aris, by cover. What will Okay, the second side, Kuya Gyro. Ano? Grabe, isang puntos na lang mananalo na ang varsity player. Oh my gosh, pressure. Baby. Ayan, Kuya John. Open Kuya Dudon. RC, where are you? Rosia Chronica, let's take a picture to our alumni and varsity player exhibition. Grabe nga mga picture yun! Very photographer!